Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Lendi le 4 Me. Nou konmans sa bilten avek bann gran tit. Letopsi ki'n fer lo lekor en madanm ki ti mor dan en dife granmaten Les Mamelles i montre ki'n toufe. Lazans Servis Tenny Dife in obzerv Lazournen Enternasyonal bann Zofisye Tenny Dife ozordi. Bann travayer ki pa dan servis esansyel in repran travay apre ki restriksyon lo mouvman dimoun in ganny retire, me zot touzour bezwen obzerv mezir lizyenn e distans sosyal. Mayotte i rikord 36 nouvo ka COVID-19 e La Réunion i rikord enn nouvo. Madagaskar pe al konmans lesey vaksen Artemisia pour tretman COVID-19 apartir semenn prosenn. Nou al lo bann detay aprezan. Lapolis in dir dan en kominike lapres ki letopsi ki'n fer lo lekor en madanm 48 an ki ti mor ozordi granmaten dan en dife Les Mamelles in montre ki i ti mank ler e toufe. Zot osi dir ki sa viktim, Julie Adrienne, ti'n ganny bann brile serye lo parti anler son lekor, an kontan son figir. Sete ver 4h35 bomaten ki Lazans Servis Tenny Dife ti ganny alerte ki ti annan dife dan en blok flat de letaz Les Mamelles. Dife li menm ti pran dan dezyenm letaz sa batiman, dan lasanm kot sa viktim ki'n perdi son lavi, Julie Adrienne, ti ete. Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz ti anvoy trwa masin lo teren pour fer fas avek sa lensidan. Letan nou'n arive, apre nou ganny call ki i annan dimoun ki'n pri. An menm tan, se letan nou'n arive, letan kot dife, dife ti'n fini tennyen par bann manm piblik ki reste obor, me malerezman, i annan dimoun ki'n desede dan sa lensidan ki'n arive. Letan nou'n arive, viktim ankor sir plas, nou'n bezwen atann lasistans lapolis e forensic pour zot kapab fer tou bann investigation, fer tou portre, tou bann keksoz. E keksoz mon kapab dir an se moman la, se ki sa lakaz pa'n brile konpletman. Dife in pran dan zis en lasanm, me selman i ankor anba investigation e pli tar nou a kapab dir egzakteman kwa ki'n kapab arive. Fiy Madanm Adrienne ki ti reste avek li ek son pti zanfan ti en pe emosyonnel e pa'n oule koz avek nou lo kamera. Me en vwazen ki reste lot letaz pli ba, Daryl Louise, ti temwanny sa lensidan. Ler mon tann sa dife la, mon panik mon. Akoz vi ki mon, sa madanm pa la, mon dan milye, mon panik. Prezan, ler mon tande, mon vin par lafnet, mon gete. Mon pa'n war, mon si mon pa'n tourn nanryen mon, ler mon tann a pete mon. Ler mon get par lao, mon war zis en lalimyer ki pe alimen. Prezan lespri dir mon, al anba lavarang. Ler mon al anba lavarang, mon kabann anler, mon gete, mon war dife pe flanbe anler par lao mon. Ler mon ganny en pe sok, mon si mon kriye, "Dife, dife!" Tou dimoun in vini. Konmsi nou, bann vwazen, bann dimoun la, nou'n vini koste. Ler nou ti'n tonm, nou ti'n donn lanmen pour tenny dife. Selman mon ti'n call fire brigade. Fire brigade apre in vini, bann asistan dimoun apre in vini, nou'n koste, nou'n kapab tenny dife. Ler dife ti pe pran, ti annan en ta lafimen kwa? Bonpe lafimen, wi. Akoz vit ti'n pete kote isi la, apre vit ti'n pete laba lot kote laba. Lapolis i dir dan en kominike lapres ki letopsi ki'n fer i montre ki ti napa aksyon malisye dan lanmor Julie Adrienne. Zot dir ki lakoz son lanmor i mank ler e toufe. Zot osi dir ki ti ganny brile lo parti pli o son lekor e son figir. E nou'n fek koz lo en dife, e zisteman ozordi i Lazournen Enternasyonal bann Zofisye Servis Tenny Dife. Pour komemor sa lazournen, bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz kot Stasyon Victoria in rann omaz tou bann zofisye servis tenny dife ki'n perdi zot lavi pandan ki zot ti pe travay. Konman en zes senbolik, lasirenn lo kamyon ti sonnen midi e bann zofisye ti osi obzerv en minit, en moman, pardon, silans. Pour sa lokazyon, in napa gran aktivite an vi bann mezir restriksyon ki Departman Lasante in enpoze akoz COVID-19. Egzakteman midi, bann zofisye servis tenny dife ti gard en moman silans an memwar bann zofisye servis tenny dife dan lemonn antye ki'n perdi zot lavi pandan ki zot ti pe fer zot travay. Answit, zot ti sonn lasirenn lo senk kanmiyon tenny dife pour anviron 30 segonn. Depite Sef Zofisye kot Lazans Servis Tenny Dife, Régis Betoux, ti profit sa lokazyon Lazournen Enternasyonal bann Zofisye Servis Tenny Dife pour demann bann zofisye pour reste angaze dan sa louvraz enportan ki zot pe fer. I kler pour dir nou en servis ki responsab, en servis ki dimoun i depan bokou lo la. So, i enportan pour nou reste committed e aprann ki mannyer pour go forward, pour asiste dimoun dan bann sitiasyon pli difisil posib ki nou manda i demann nou pour fer. Pandan sa bann dernyen lannen, in annan bokou sanzman kot Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, e keksoz i kontinyen evolye. Evolisyon, mon krwar i annan en bon pti pe, si dimoun i kapab, piblik li menm i kapab war, annan evolisyon striktirel, kot i ongoing, nou sey, i pa, mon kapab dir, al anver piblik en pti pe pli byen. Lo kote stasyon, nou pe toultan ongoing pour nou pran dimoun, akoz dimoun zanmen ase pour nou. Actually, la nou dan en process kontinyelman pran dimoun pour run sa bann stasyon. E dimoun li menm li, fireman li menm li pe ganny loportinite, i annan bann courses ki nou pe donn zot loportinite pour fer. E i ale koumsa, kot nou, kot mazorite bann keksoz ki nou konnen pour dir i pou anmenn sa servis devan, nou pe esey fer tou nou posib atraver human development and structural development. An tou, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz i anploy 178 travayer, sa i enkli Mahé, Praslin ek La Digue. Si tou keksoz i al dapre plan, distrik Anse Royale i sipoze ganny son prop stasyon servis tenny dife lannen prosenn, kot zot pou bezwen ankor dimoun pour travay. Pour bokou travayer, ozordi in mark komansman en nouvo fason travay. Sa i apre ki serten restriksyon lo mouvman dimoun in ganny retire e bann travayer ki dan servis ki pa ti lo lalis servis esansyel in kapab retourn travay. Malgre sa, ver 7 er a 8 er bomaten, kantite dimoun ki ti pe sirkile lo semen ti paret mwens ki abitye annan dan en zour travay normal. Sitiasyon trafik Plaisance lo laveni Larevolisyon e semen pour mont Bel Eau, Zedi le 30 Avril, pandan ki ti annan restriksyon lo mouvman dimoun anvi pandemik COVID-19. E bomaten, apre ki restriksyon lo mouvman dimoun in ganny retire, dan ver 7 er a 8 er bomaten dan menm landrwa, sitiasyon trafik pa ti paret sitan diferan avek Zedi pase. Bann transpor ti pe kapab sirkil normal e ti napa trafik konpare avek en Lendi bomaten normalman. Bann bis SPTC ti pe monte e desann avek mwens dimoun e menm lo stand bis ti napa en gran kantite dimoun parey i abitye annan dan en Lendi bomaten kot sakenn pe al travay. Me dimoun ki nou'n koz avek, menm si mazorite zot pa'n oule koz devan kamera, zot in dir ki zot kontan pour retourn travay, me ki zot konsyan ki zot merit pran prekosyon. Konmsi mon'n fatige dan lakaz, konmsi demann mon retourn travay. Mon byen happy pour mon retourn travay. Pour mon zwenn mon bann koleg travay, mon byen happy. E ozordi petet i, parey nou dir, en new normal, ki bann prekosyon ki ou pe pran ou menm? Mon bezwen vey byen, pran byen prekosyon, konmsi parey nou, nou louvraz, nou asiste kliyan. Be mon krwar nou bezwen kit en pti gin distans, kliyan i bezwen konpran ki nou bezwen kit en pti gin distans, kekfwa zot a krwar nou pe ignore zot, be zot bezwen konpran ki nou bezwen en pti gin distans. Anyway, mon pare pour mwan, akoz mwan mon en piti Bondye, mwan mon pa per korona. Selman nou ankor beni, nou ankor en pei beni, konmsi nou happy, nou pa'n ganny okenn lanmor. Be selman mon krwar tou dimoun bezwen pran prekosyon, ekout Minister Lasante ki dir. Mon dakor, tou dimoun in retourn dan zot plas travay, dan zot pos. Me selman parey nou dir, sakenn annan son lopinyon. La parey ler ou pe mazin loto. Ti dir ou 7 er, tou loto i seli. Akoz zot pa kontinyen koumsa? Donn zot ler, dir zot oke, ler i ariv 10 er diswar, tou dimoun in fini antre dan zot lakaz, eksepte bann ki esansyel, parey zot in dir. Dan plas zot pou les sa bann loto large. Annou fer lapriyer, nou pa mazin zis lalkol. Akoz ou krwar sa zafer 10 er diswar tou dimoun seli? Sanmenm sa ki nou pou mazin La sakenn pou door to door, sa ki pou al park zot loto dan bann landrwa ki'n fini fermen, bann parey Sainte Anne Jetty, dan car park kot Pirat. Mwan mon krwar fodre Lasante get en pe ladan. Kot biro lasirans HSAVI, pandan sa letan restriksyon, zot ti pe travay, me zot ti pe ankouraz kliyan pour fer zot tranzaksyon online. Me bomaten, avek restriksyon lo mouvman ki'n retire, sa ki ti remarkab kot sa biro, se ki zot ti'n met en sistenm pour kontrol kantite kliyan dan zot lofis. Nou donn hand sanitizer tou nou staff, nou osi annan staff deor la ki annan hand sanitizer ki kliyan osi, ki ler i vini avan zot antre, zot dezenfekte zot lanmen. Nou annan latant la, e nou annan staff la ki kontrole, e malgre nou kapab resevwar 10 dimoun alafwa, nou pe fer zis en maksimonm sis alafwa, akoz parey Dokter Gedeon in dir, it's no longer business as usual, normal is not the real normal. Me kot biro desanz Cash Plus bomaten, la keksoz ti en pti pe diferan. Bokou etranze ti'n alinyen deor sa biro desanz. En keksoz remarkab bomaten se ki mazorite dimoun zot menm ti pe pran konsyans e obzerv serten distans avek kanmarad dan bann laliny, par egzanp kot STC, e dan fason asize lo stand bis. I annan serten landrwa travay ki ankor pe ankouraz travay dan lakour e minimiz kantite travayer ki zot annan lo en sel sit travay konman parti zot plan prekosyon. I osi ankor annan bann paran ki dan lakour avek zot zanfan ziska ki lekol i komanse. E sa bann fakter in kapab osi ede pour fer ki sitiasyon bomaten in en pti pe mwen okipe ki sa ki bokou ti pe ekspekte. Antretan, la ki bokou restriksyon lo mouvman dimoun in ganny retire e dimoun i bokou pli lib pour sirkile ki sa bann dernyen semenn, Departman Lasante pe ankouraz tou dimoun pour kontinyen obzerv distans sosyal e bann mezir lizyenn. E lo Praslin osi, bann dimoun laba in profite la ki serten restriksyon in ganny tire pour zot al fer zot bann tranzaksyon. Laboutik Hardware i landrwa kot i annan en pe plis dimoun e ti annan plis mouvman dan distrik Grand Anse konpare avek Baie Ste Anne. Cote d'Or, ver 10 er mwen en kar, ti annan en pe mouvman bann dimoun lo semen, serten ti pe al laboutik, e ti osi annan detrwa peser ki ti pe vann pwason lo bazar. En pti pe pli apre 10 er, nou ti ariv dan sant Baie Ste Anne, e la ti annan en pe plis mouvman. Dan laboutik Ayoun, bann mark pour gard distans i ankor ater pour bann dimoun kontinyen pratik distans fizik. Kot laboutik Hardware, Balou and Sons ti'n ouver pour servi zot kliyan. I paret mwan ki bokou dimoun ti pe look forward pour zot retournen fer zot pti travay esansyel, parski bann letan ki'n fermen, petet i annan dimoun ki ti bezwen zot pti keksoz, zot pa'n gannyen, e la i zot bann letan pour zot profite pour zot vin rode. Mon fer sir ki si zot antre, zot antre par de dimoun, zot kit zot distans avek mwan osi, mon prezerv pour mon lasante, mon bezwen obzerv sa social distancing. Fodre nou menm nou konsantre antre nou, ou pa kapab zis vin devan lafoul, zis vin dan en landrwa, ou reste la, ou pa sorti, si ou vin pran keksoz ou ale. I pli bon letan ou dan ou kwen osi, ou fer ou travay, ou pa mikse ek dimoun. Distans fizik ti pe ganny pratike kot Nouvobanq e zot ti pe menm teste tanperatir bann kliyan ki ti pe antre dan labank. Me par kont, kot biro Lazans Proteksyon Sosyal ti annan en laliny dimoun ki ti pe vin rod servis, nou lobzervasyon se ki zot pa ti pe gard distans. An sortan Baie Ste Anne, avan ariv Grand Anse, bann zofisye lapolis ansanm avek lezot manm lafors ti pe kontrol bann transpor ki ti pe al Grand Anse swa Baie Ste Anne. Kot Meyer, en lot laboutik hardware Amitie, dapre travayer e kopropriyeter, ti annan bokou dimoun depi bomaten pe aste keksoz. Lavant pour le moman i oke. Nou ganny en pe dimoun. Lavant pe al ase oke. Pa konnen ziska ki tan. E nou pe fer social distancing, dimoun met laliny. Nou pe antre par kat dimoun dan laboutik. Pri pour le moman laboutik i ankor parey. Nou pa ankor sanz okenn pri. E sirman si dolar pou monte, ero pou monte, e osi fre bato osi monte, pou bezwen annan en monte dan pri, me selman pour le moman tou nou pri ankor parey. Toudmenm, nou ti remarke ki distrik Grand Anse ti annan bokou plis mouvman lo semen konpare avek distrik Baie Ste Anne. Lizin ton IOT in fer donasyon 19,200 bwat ton avek Minister Lasante. Seremoni ti deroul kot sa lizin menm apremidi, dan prezans bann manm ladministrasyon IOT ek Depite Sef Egzekitiv Lazans Swen Lasante Sesel, Madanm Kathleen Cecil. An tou, sa donasyon in ariv en pti pe plis ki en demi milyon roupi. Sa i premye donasyon ki IOT i fer pour sa lannen 2020. Sa lakonpannyen ki fer bann prodwi a baz ton, an tou in donn Minister Lasante 19,200 bwat ton zonn mark Petit Navire 400 granm. Sete manager preparasyon pwason kot sa lizin, Lambert Albert, ki ti remet sa donasyon avek Depite Sef Egzekitiv Lazans Swen Lasante Sesel, Madanm Kathleen Cecil. I en zes remersiman pour Minister Lasante, tou travayer lasante ki'n travay dir pandan sa bann letan COVID la, ki zot in fer en bon travay, zot in met tou keksoz anba kontrol ziska ler. E dan sa nouvo lanvironnman la, post-COVID, nou santi i kapab annan bann bezwen, vi ki zot pou annan en nouvo sant pour met dimoun karantenn, e sa bann prodwi kapab ganny servi pour nouritir, e nou santi sa i en zes charitab ki nou pare pour fer. Sa donasyon ki tonm anba progranm apele IOT dan kominote, in kout sa lizin 32,160 ero, swa 514,560 roupi. An tou, i annan 1600 karton, dan ki i annan 12 bwat ton 400 granm, ki fer en total 19,200 bwat ton. La Minister Lasante, atraver son Depite Sef Egzekitiv Swen Lasante, in dir ki zot vreman apresye sa zes. Sa i en tipik legzanp en public-private partnership kot gouvernman i travay ansanm avek bann konpannyen pour regard bann needs ki annan dan nou kominote isi Sesel. E i en gran zestyon e nou apresye sa bokou e mon pran sa loportinite pour mon dir, pour dir nou fyer tou nou bann travayer lasante ki pe travay dir pour asire pour dir nou pep i reste safe, ki nou anpes transmisyon viris e nou pran sa lokazyon pour demande ki tou dimoun i swiv bann guidelines ki pe ganny disemine, ki pe ganny pibliye, pour nou respekte lafason ki nou viv dan sa new normal. Sete Minister Lasante menm ki ti tap laport IOT pour ganny serten donasyon, e sa lakonpannyen ki prodwi plis ki 300 varyete prodwi ton atraver lemonn in reponn avek gran ker. IOT in dir ki sa pa dernyen donasyon ki zot fer anver Minister Lasante, e Minister Lasante lo son kote in dir ki sa bann bwat ton pou ganny partaze avek son bann travayer. Bann ansenyan lo La Digue in osi ganny sans partisip dan progranm leson ki Minister Ledikasyon in organize, vi ki bann zanfan i kot lakour anvi sitiasyon COVID-19. Parey pour Praslin, Mahé, sa bann leson pe pas lo SBC 3. Dapre dernyen lanons, bann zanfan lekol Leta i sipoze retourn lekol Lendi le 18 Me. E pandan ki zot in kot lakour, serten lekol in met bann leson lo internet pour etidyan kapab kontinyen zot letid. E Minister Ledikasyon lo son kote in pran linisyativ pour filmen diferan leson pour diferan nivo laklas e pas sa lo SBC 3 avek bi ki zanfan i kontinyen aprann menm si zot kot lakour. Ansenyan Mahé e Praslin in partisip dan sa progranm. E resaman, trwa ansenyan lekol La Digue in ganny sa sans. Small brainstorming activity. So I want you to think about all the places, be it at home, in your community, or the outside world, where do we get water? Miss Sylvette Esparon ti en partisipan e pe demann bann paran pour siport zot zanfan e swiv leson ansanm avek zot. In the three ways, like I've said, on land, in the air, on sea, or in water for the second activity. Mwan, mon vwar li en bon linisyativ ki Minister Ledikasyon in pran pour nou ganny sans video bann leson pour bann zanfan ki dan lakour. Parey nou vwar lo televizyon, i annan bann pei an deor ki pe fer li, e la nou, nou ganny sa sans. E mwan, mon ti a kontan lans en lapel avek bann paran. Menm si nou teachers, nou pe ganny sa sans pour video sa leson pour bann zanfan, pa les zot zanfan tousel. asiz avek li ler sa leson pe ganny pase, ki zot kapab gid zot zanfan, ki zot pa ava perdi en ta, vi ki la COVID-19 in atak nou pei e zanfan i dan lakour. Sa vwayaz, bann leson ki ti ganny delivre i pour zanfan lo nivo primer e ti annan lasyans sosyal, lasyans e Angle. Evaporation, evapotranspiration, condensation, precipitation, runoff and accumulation. Very good. Lasanble Nasyonal i repran son travay demen e apredmen. Lo progranm i annan en kestyon private notice kot dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan pou demann minis responsab pour finans, Maurice Lousteau-Lalanne, kestyon konsernan peyman saler bann travayer dan sekter prive e dimoun ki travay pour zot menm. Minis pour Lapes e Lagrikiltir, Charles Bastienne, pou osi dan Lasanble pou fer en deklarasyon lo travay ki Komite O Nivo lo Sirveyans Sekirite Manze pe fer. Bann manm pou osi diskit trwa prozedlwa ki pe amann serten lalwa. E finalman, i annan de mosyon lo progranm, enn i konsern ratifye protokol SADC lo lendistri, lot i demann gouvernman pou gard lafrontyer Sesel fermen pour viziter ziska ki sitiasyon COVID-19 i amelyore dan lemonn e en bon sistenm deteksyon oubyen progranm proteksyon pour popilasyon. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal in cancel son sesyon ki ti pou konmanse sa semenn e tou lezot sesyon ziska nouvo lord. Sa i an liny avek bann konsey Departman Lasante akoz pandemi COVID-19. E se avek sa nouvel ki nou ariv ver lafen bilten, annou revwar bann gran tit. Letopsi ki'n fer lo lekor en madanm ki ti mor dan en dife granmaten Les Mamelles i montre ki in toufe. Lazans Servis Tenny Dife in obzerv Lazournen Enternasyonal bann Zofisye Tenny Dife ozordi. Bann travayer ki pa dan servis esansyel in repran travay apre ki restriksyon lo mouvman dimoun in ganny retire, me zot touzour bezwen obzerv mezir lizyenn e distans sosyal. Mayotte i rikord 36 nouvo ka COVID-19 e La Réunion i rikord enn nouvo. Madagaskar pe al konmans lesey vaksen Artemisia pour tretman COVID-19 apartir semenn prosenn. Mersi pour swiv bilten e la ki konfinnman in terminen, kontinyen pran swen avek zot lekor, kontinyen avek bann mezir lizyenn e gard distans ant zot. Bonswar.